Bueno muchachos, bienvenidos a un nuevo video. Hoy estamos con los mejores de la marimba. Aquí, ¿cómo es que se llama el grupo? La voz del Cristalín. ¿La voz del qué? Del Cristalín. Del Quistalín, ya lo escucharon. Cantante. Así es que para todos mis seguidores de YouTube y todas las redes sociales, ahorita aquí les va desde Guatemala. Ahí estamos mi gente de todo corazón para ustedes, de lo mejor de la marimba. Queremos mucho.